En un pueblo tranquilo, vivía Rolo, un perro de orejas caídas y pelaje marrón claro. Un día encontró el hueso más sabroso de su vida, y no quería compartirlo con nadie. Rolo, con el hueso firmemente en su hocico, trotaba feliz por la calle de piedras. Sus patitas hacían tap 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 mientras soñaba con enterrarlo en un lugar secreto. Al llegar a un pequeño río, Rolo escuchó como el agua corría suave. Miró hacia abajo y se llevó una gran sorpresa. En el reflejo del agua, vio a otro perro igualito a él, con el mismo hueso en la boca. Ese perro tiene un hueso también, pensó Rolo, frunciendo el ceño. Si le quito su hueso, tendré dos, se dijo Rolo, dejando que la avaricia creciera como una gran nube sobre su cabeza peluda. Mostrando los dientes, Rolo gruñó y se preparó para ladrarle al perro del reflejo. Sus orejas se alzaron y su cola se puso tiesa. Sin pensarlo dos veces, Rolo dio un salto hacia el agua con todas sus fuerzas, intentando arrebatarle el hueso al otro perro. Rolo cayó al agua con un gran chapoteo. El hueso voló de su boca, haciendo círculos en el aire, y, plop, también se hundió en el río. Rolo nadó de un lado a otro, buscándolo desesperado. Pero ya no había hueso ni perro reflejado. Solo su carita empapada y confundida. Salió del agua temblando, chorreando de la punta de las orejas hasta la cola. Se sentó a la orilla del río, decepcionado y sin su hueso. En eso, pasó su amiga Lila, una perrita de pelaje negro y ojos brillantes. ¿Qué te pasó, Rolo?, preguntó. Quise tener dos huesos y me quedé sin ninguno, murmuró. Lila movió la cola y le dijo con una sonrisa: a veces, por querer más de lo que ya tenemos, terminamos perdiéndolo todo. La próxima vez piensa antes de actuar. Desde ese día, Rolo aprendió a valorar lo que tenía y a no dejarse llevar por la avaricia. Y aunque seguía soñando con huesos grandes, nunca más saltó tras un reflejo.